Бу күннэргэ Илии сылааһа өрөспүүбүлүкэтээҕи иис хамсааһыныгар Горнай улууһун кэрэ аҥардара кыттыстылар. Дьокуускай куораттан үтүө бачыым хамсааһын иистэнэр сыаҕыттан кэлбит маастардар Бэрдьигэстээх Эйэ павильонугар 2 күн устата Украинаҕа анал байыаннай дьайыыга сылдьар саха уолаттарыгар анаан таҥас-сап тигиитигэр үөрэтэр маастар-кылааһы биэрдилэр. Бу иннинэ хамсааһын Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Кэбээйигэ, онтон да атын улуустарга үлэтин ыыппыт. Илии сылааһа хамсааһын бу күҥҥэ уопсайа 2 тыһыынчаттан тахса саха боотурун сэриигэ кэтиллэр таҥас кэмпилиэгинэн хааччыйда. Эр хоһуун диэн ааттаммыт мөһөөччүккэ уопсайа кэтэр таҥас уоһэтти көрүҥэ киирэр. Биһи эр хоһуун диэн мөһөөччүктээхпит, ол мөһөөччүкпүтүгэр 10-тан тахса 17 тиийэ араһынай таҥас-сап киирэр, ахсааны 17 ахсааҥҥа тиийэ. Оттон билигин бу манна тигэ олорорбут уонча араас көрүҥ таҥас тигэбит. Холобура, ыстаан, үөһээ киэчэл, ону таһынан утепленнай куртка. Саппыт биһиэнэ армированнай боростуой сап буолбатах, эмиэ сакаастаан ылабыт, российскай сап. Туохпут буллаҕына, бу флиспит буллаҕына, төһө да кытай кини булбутун фабричный. Холобура, хаччытын көрөбүн. Таҥас хаччытыта үчүгэй буоллан, оттон үйэлээх буолар буллаҕа дии. 2 күннээх иискэ барыта отучча кэрэ аҥар. Ол курдук ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ, кыргыттара киэһэ хойукка диэри тура үлэлээтилэр. Горнайдааҕы кырдьаҕастары уонна инбэлииттэри көрөр интернат дьиэ олохтооҕо, истибэтинэн уонна саҥарбатынан иккис бөлөх инбэлииттээх Александра Аргунова үтүө дьыалаҕа кырата суох кылаатын киллэристэ. Александраны түргэн туттунуулааҕын, илиитигэр сатабыллааҕын маастардар бэлиэтии көрдүлэр. Мин аатым Александра Юрьевна Аргунова, иккис бөлөх инбэлииппин. Иистэнэргэ республикатааҕы инбэлииттэргэ аналлаах техникум интернакка 2020 сыллаахха үөрэммитим. Иистэнэрбин олус сөбүлүүбүн. Бу Илии сылааһа акцияҕа 2 күн сылдьан тактическай ырбаахы тиктим. Солоҕон нэһилиэгиттэн күн бүгүн СВО-ҕа быстах хомуурунан барбыт 2 киһилээхтэр. Ону таһынан 2 киһи баҕа өттүнэн барбыт. Солоҕон далбар хотуттара бу күн аахсыйаттан туора турбакка, алта буолан кэлэн сүҥкэн күүс буоллулар. Биһи нэһилиэктэн дьахтар комитетин председателэ халайааччылаах Дормидонтова Анна Ивановна халайааччылаах уопсайа бүгүн 5 буолан кэллибит. Инники күҥҥэ Александра Павловна Александрова баһылыкпыт сылдьыбыта уонна бүгүн эмиэ баар. Уопсайа алта буолан кэллибит, сылдьабыт. Нэһилиэкпититтэн уонча уол СВО-ҕа кытта сылдьар, кыттыбыт эбит буоллаҕына, билиҥҥи туругунан түөрт уол сылдьар. Икки мобилизованнай, онон икки доброволец. Таҥас үгүс көрүҥэ тигиллэригэр, биллэн турар, элбэх матырыйаал ирдэнэр. Маныаха миэтэрэлээх таҥаһы-сабы ылыыга биирдиилээн дьон, ону тэҥэ бөдөҥ тэрилтэлэр үбүнэн көмөлөһөн абырыыллар эбит. Инники өттүгэр Горнайтан сылдьар 30-тан тахса саллаат маннык эр хоһуун кэмпилиэгин номнуо туппут. Бу мастер-класстарга булларна иистэнэр массыыналарын бары бэйэлэрэ дьикэлэлэр, далбар хотуттар бэйэлэрин кин ыгылайы бар иистэнэр массыына. Оттон бу таҥаһы буллана биһиги бэйэбит дьикэлэбит, оттон бу таҥаспытын буллана норуот күүһүнэн атлаабыт. Улахан тэрилтэлэр да көмөлөһөллөр, холобура авиакомпания Якутия көмөлөспүтэ, Водоканал көмөлөспүтэ, дьэ икки улахан компаниялар көмөлөспүттэрэ. Уонна уонна нар чааһынай дьоннор диэбит курдук биирдиилээн киһи да көмөлөһөр. Бу курдук ийэлэрбит, эбэлэрбит, эдьиийдэрбит илиилэрин сылааһын иҥэрэн тикпит таҥастара бэйэбит уолаттарбытын атын дойду аргыардаах салгыныттан араҥаччылыы, сиэмэх сэрииттэн харыстыы сылдьыа буоллаҕа. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх.